Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Туннэ иворъёсын сюжетамы. Элькунамы тысё но пуртэсо культураосты кизён йылпумъяське. Гурт предприятиосын азьланьтӥське картошка мерттон. Шаркан ёросын туннэ нуналлы 4000 люкетэз мерттэмын ини. Удмуртие кылчиос люкаськемын. Удмурт кун университетын Волга котырын улӥсь калыкъёслэн кыл кусыпъёссы нимо калык куспо симпозиум ортче. Удмурт йӧскалык театрын премьера. Пётр Захаровлэн гожтэм пьесаезъя эпга-драма выльысь берыктӥське удмурт сцена вылэ, но таяз радэ мукет нимын — «Чупчи крезь». Валэсъёсты кизён йылпумъяськиз. Элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство ивортэмъя, туннэ 1 процентэз гинэ тысё но пуртэсо культураос кизьымтэ на. Вазь кизён ужъёссы йылаз-пумаз вуттымтэ уйпал ёросъёсын. Ӧнерчиос верамъя, туэ бусыос шаерамы огдыре вуизы ке но, Глазов, Яр, Балезино но эшшо кӧня ке ёросъёс шаермылэн уйпал интыяськемзэс шӧдо ик, но отын но кизён ужъёссы трос кылемын ӧвӧл. Матысь нуналъёсы йылпумъямын луозы. 50 000 гектар пала муосты кизьыны-мерттыны кулэ шарканъёслы. Та дырлы ёросын ю-тысь но етӥн киземын ини. Кылем арня пумын возёсъёсын картошка мерттон борды басьтӥськизы. Та дырлы оглом 25 процентэз, кыкетӥ няньзы, мерттэмын. Кызьы азьланьтӥсько ужъёс, вералоз Анастасия Тутаева. Туэ тулыс шулдыр куазеныз шумпоттэ, но уйпал ёросъёс понна бусы ужъёс капчиен уг сётӥсько. Шарканын та дырлы турын но ю-тысь киземынэсь ини ке но, музъем котырын тыршисьёслэн сюлмаськонзы уг кулэсмы. Так тӥни отын вожгес адске. Со тоже ву отын пуке, уг лу кизьыны. Одӥгез участок. Тӥни со сиплысь бызе, ложокез вань. Отын тоже ву бызе, воксё ошмес кадь. Трос сыӵе участокъёс, одӥг бусын. И соин сэрен жалко со участокъёсты. Бӧрысь али время ортчоз ини, сое специально уд ни пыра ни кизьыны. Али Шарканысь возёсъёс картошка мерттон борды басьтӥськизы. Пашур-Вишур гуртысь фермер Николай Широбоков будосэз нырысетӥосыз пӧлын мерттыны потӥз. Картошкалы со 100 гектар муоссэ висъя. Нюр интые мертонтэм вылысь бусыосты пыр-поч чакласа быръёно луэ, шуэ. Картошкалы ведь туж плодородный музъем кулэ. Зерновойёслы можно глинаен но, горд сюен но кизьыны, номыр но уз лу. Даже со отын питаниез лучшегес на засуха дыръя. А картошкалы туж умой бугыртоно, отын гумусный слоез луыны кулэ 15-10, самой ичиез хотя бы. Картошка мерттӥсьёс понна таиз тулыс шуг-секытъёс вайиз, пусъе воргорон. Кылем гужем куазьлэн укылтэмъяськемез хозяйствоос вылын али но шӧдӥське. Мерттоно картошка пӧлын трос сисьмемез шеде. Ми тани куинь ведрае сое тырӥськомы сисьмемзэ. Ас понназ, кидыслы, ас понназ, сэре кӧня ке гинэ сисьмыны дурыз гинэ кутскемын ке, созэ пудоослы яралоз шуыса понкомы. Ранний сортъёсыз сисьмемез потэ вал, а поздний сортъёслэн умойгес хранитскизы. Колеттэс процентов 30-ёс, может, сисьмиз. Со ранний сортэз озьы. Вӧзаз ик сӥзьыл вузкаронэн кылдэм югдур. Соку картошка дун но туж зол синиз. Табыш поттыны ӧз луы. Али нош эстӥськонлы, удалтытӥсь суретъёслы дунъёс йыло. Та дырлы Широбоковъёслэн хозяйствоазы 60 гектар вылэ картошказы мерттэмын. Арня куспын ужъёс йылаз-пумаз вуыны кулэ. Анастасия Тутаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Алнаш ёросын нош музъемзы ог вакытэ вуиз, укыр нюр интыос трос ӧй вал. Соин ик валэсъёсты кизён ужзэс но элькунамы нырысетӥосыз пӧлын йылпумъязы. Али лымшор палъёс жалем турын дасян борды басьтӥсько. Со самой туж важный люкет луэ гуртын улӥсьёслы, гурт хозяйствоез нуисьёслы. Соин ик тани али дасяськон мынэ тоже, именно техникаез дасяны. И буквально кӧня ке нуналъёс ортчыса кутскомы, значит, тоже пудо сиён дасян бордын ужаны. Малпаськом, что, конечно же, умой ӟечлыко пудо сиён дасямы ке, азьланяз но йӧл кысконмы азьланьтӥськоз. Ёросысь хозяйствоосын йӧл кыскон удыссы шумпоттытэ. Кылем арен ӵошатыса, туэ Алнашын 800 тонналы тросгес йӧл кыскемын ини. «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэн ёзчиосыз Россиысь Кун Думаысь депутатэн, парламентлэн тӧроезлэн воштӥсеныз Андрей Исаевен пумиськылӥзы. Котырес ӝӧк сьӧрын вераськон вал удмуртъёсты сюлмаськытӥсь ужпумъёсъя пӧрмиз. Кун Думаысь депутатлы кенешчиос трос юанъёс сётъязы, ӵектон куронзэс веразы. Кылсярысь, элькунысь кун кылъёс сярысь законэ воштонъёс пыртон пумысен, удмурт кылъя учебникъёсты поттон сярысь, улосвыл телепрограммаосты спутнике но цифровой вещание поттыны курон шараямын вал. Огкылэ вуизы ӵемгес пумиськылыны но ужпумъёсты валче быдэсъяны. Таӵе пумиськонъёс одно ик луыны кулэ. Мон малпасько, та юанъёс, та пумиськонъёс одно ик радъямын кулэ луыны вань депутатъёсын, кудъёсыз ужало пӧртэм партиосын. Малы ке шуоно, со юанъёс, соос ведь партийноесь гинэ ӧвӧл ведь, со юанъёс, кудъёсыз туннэ нуналлы вань калыкез, кудӥз улэ Удмурт Элькунын, соос сюлмаськыто. Удмурт Элькунэ та нуналъёсы Россиысь пӧртэм улосъёсысь но кунгож сьӧрысь кылчиос люкаськемын. Удмурт кун университетын Волга котырын улӥсь калыкъёслэн кыл кусыпъёссы нимо калыккуспо симпозиум ортче. Удмурт кылосбуръя, финно-угроведения но журналистика институт финн-угор дуннеысь азьветлӥсь кылчиосты, тодосчиосты огазеяз. Симпозиум улсын ӧнерчиос кылосбурен герӟаськем ужпумъёсты чаклало, выль эскерон ужъёсынызы тодмато. Тодматскиськомы тодослэн выль азинскеменыз, выль вамышъёсыныз. Кыкетӥез, быгатӥськомы та симпозиумысен выль кусыпъёсты шедьтыны, выль грантъёс лэсьтыны, малы ке шуоно, туннэ нуналэ котькыӵе но грант гожтон понна нимысьтыз команда луыны кулэ. 10 ар ӵоже радъяськись симпозиум пайдазэ возьматӥз ни. Тросэз тодосчиос валче кусып возьыса ужаны кутскизы. Многие удмуртские студенты учились в Туркусском университете, то есть или 5 месяцев, или 9 месяцев. И у нас были очень многие аспиранты тоже из Удмуртского университета. Удмурт кылосбур мукет финн-угор огъетъёсын ӵошатыса умой чотын. Огъя институт инлыке выжем но та ӧръя азинскыны выль луонлыкъёс но усьтыны быгатэ. Таӵе институт, кудӥз удмурт филологилы но, финно-угроведениелы но, журналистикая институт, факультет гинэ, институт, мукет интыын российской финно-угор центръёс мукет интыын ӧвӧл. Соиз дасянь уже ми вераськом. Но быгатэмъя, конечно, потӥськом книгаос но, может быть, кытын ке тросгес пото, кытын ке ӧжытгес, но тоже потӥськом. Симпозиумлэн секциосъя ужаз пырисько Йошкар-Олаысь, Москваысь, Саранскысь, Чебоксарысь но кунгож сьӧрысь кылчиос. Ужрад улсын вуэм куноосты удмурт лулчеберетэн тодматон но чакламын. Симпозиумлэн берпуметӥ ужан нуналаз тодосчиос Брангуртэн тодматскозы. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын мерлыко такси ужзэ улӟытӥз. Сӧсыръёслы таӵе услуга сётӥське кун программа улсын. Соин ветлыны быгато сӧсыр муртъёс, быдӟым ожысь ветеранъёс, озьы ик гемодиализэн эмъяськонэз ортчись висисьёс. Соос мерлыко таксие ӧтьыса эмъяськон, дышетскон, мерлыко культура но спортъя ужъюртъёсы но мукет со выллем интыосы вуылыны быгатозы. Мерлыко таксиын мынон дун огшоры тарифлэсь 50 процентлы пичигес. Юрттӥськетэз басьтон понна вазиськоно ас улон интыя калыклы мерлыко юрттэт сётон центръёсы. Шаерамы шыр висёнэн черлан учыръёс кык поллы йылӥзы. Ар кутсконысен 200-лэсь ятыр сыӵе учыръёс пусъемын. Ӧнерчиос уг буйгато. Азьланьын соослэн лыдзы эшшо будыны быгатоз. Куазь шуныт кариськемен трос калык инкуазе дыртоз. Висёнлэсь утиськонъя валтӥсез амал — чылкытлыкъя куронъёсты быдэсъян. Адямиос асьсэос чакласькыны кулэ, шуо ӧнерчиос. Нырысь ик сад-бакчаосыз утялтыса возёно, отын жуг-жагъёсын, пуосын гурезьёс луыны кулэ ӧвӧл. Ӵапак сыӵе интыосы шыръёс каръяськыны ярато. Озьы ик ялон интыосын дезинфекция ортчытъяно, сад-бакчаын нюлэскын ужам бере киосыз миськытэк сиськоно, тамак кысконо ӧвӧл. Йыр висьылыны кутскыку, ӟигар ӧвӧллы ӝожтӥськонъёс дыръя эмчиос доры одно ик эскериськоно. Туннэ музейёслэн калыккуспо нуналзы пусйиське. 1977-тӥ арысен музейёслэн дунневыл кенешсылэн кичӧлтэмезъя. Та нуналэ музейёс вань мылкыд карисьёс понна ӧсъёссэс усьто. Ӧнер нуналзылы сӥзем пӧртэм ужрадъёс ортчыло. Музейёслэн кулэлыксы дунъяны луонтэм. Музейёс бадӟым уж нуо историез, шаерез тодон, нылпиослы атыкай музъеммес гажан мылкыд пыӵатон но мукет валтӥсь ужпумъёсъя. Утё калыкмылэсь выжызэ, малпанъёссэ, лулпушсэ, шор сюлэмзэ. Котькуд музей та нуналэз ас сяменыз пусъе. Лудорвай музей-заповедникын, кылсярысь, та нуналъёсы пу архитектурая адӟытон усьтӥськиз. Вераны кулэ, музей-заповедник кылдэм дырысен туэ 30 ар тырме. Юбилеез пусъён радын трос ужрадъёс ортчытыны чакламын, соос куарусён толэзь пумозь кыстӥськозы. Декорациос но костюмъёс дась, кылизы на берпуметӥ репетициос. Пётр Захаровлэн гожтэм пьесаезъя «Эбга» драма выльысь берыктӥське удмурт сцена вылэ, но таяз радэ мукет нимын — «Чупчи крезь». Нимыныз ӵош воштӥське пьесалэн валтӥсь малпанэз но — возьматыны удмуртъёслэсь тӧролыксэс ӝутон мылкыдзэс. Эпической драмалэн бадӟым кайгу вайись мугез — кык вашкала выжыослэн ог-огзэс валантэмзы, сямъёссылэн пӧртэмлыксы. Соос ик люкето донды батырлы ваткаосты но калмезъёсты огазеяны. Репетицие вуылӥз Светлана Кибардина. Люкай татчы, эксэй нуныкае. Солэн муныез калмез эксэймылэн. Ворекъяны кулэ тон ни вӧзын. Кыдёке адӟись эксэй Донды-батыр малпа калмезъёсты но ваткаосты одӥг тӧролыке огазеяны. Со понна со аслаз покчи пиезлы, Зуйлы, кышно вайиз калмезъёслэсь вуоно тӧрозэс, Эбгаез. Дондылэн малпамезъя, азьланяз Эбгалэн но Зуйлэн пизы кык калыкез огазеясь тӧро луысал. Но та малпанлы улонэ пыӵаны кылдымтэ. Донды-батыр и Зуй, соос одӥг идеяен уло, но соос пӧртэм сюрестӥ мыно. Донды со бадӟым политический, шуом, машина. Со ваньзэ лёгаса мынэ. Со ваньзэ лёга. А Зуй со вакытэ ик, со чакласа, котькуд традициез кельтыса, гожъяса, со ваньзэ сое кельтыны турттэ. Спектакль политика вылэ гинэ уг инъяськы. Татын авторлэн но режиссёрлэн возьматэмзы потӥз калыкмылэсь эрико, шудо улон вакытъёссэ но. Милям тазьы адӟеме потӥз. Удмуртъёс самой визьмоосыз вал, самой умой суредаськисьёсыз. Одӥг пол но соос кутэн ӧз ветлэ. Соку со аръёсы со туж бай улӥзы удмуртъёс. Нимо-дано артистъёсын ӵош спектакльын шудо егитъёсыз но. Наташа Бурановалы оскизы Эбгалэсь образзэ усьтыны. Секытэз вашкала даур шуыса, туж секыт сое валаны, тодыны, ӝыт материал, и со кызьы ке психология, туннэ нунал психология, вашка психология не сходится. Ну, кышнолэн. Нырысь премьера чакламын 19-тӥ куартолэзе. Учкисьёслы шуд усёз берыктӥськыны вашкала дауръёсы, артистъёсын ӵош ортчыны калыкмылэсь ӝутскон но со дыръя ик куашкан вакытъёссэ. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ.